Kiambo tekeno kwa ena wonso nonkangu wa Kongo diantotela mono wa mwaneno mono wa nlekeno mono wa nkundeno mono wa ntekoloeno mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo yeza tumbulu ila mundinga ya Kikongo kiaku kiangani kiako mbuta kina mbuta indinge yai ya tusisila ankulo zetu dinavo mono kikilo yeza tumbulu ila mundinga ya Kikongo awe iluna mavimpi mono kikilo ngina mavimpi muna lemvo wa mfumu nzambi ingeta ngizididi ya kampasi voto mokene na kaka momundingeto ya Kikongo kanti ntete tuantika emoko kieto yikulu za isanga volu ndanda mnzila mensinga miaonto no mnankumba ndinga zetu mpasivo tuavuatu muna kaka akintu adi endingeto ya Kikongo ye kinkulu kieto ke wauna ko yuwawo kikilu yeto Kongo tufute kala bonso mika miamboa twalekela kukimosi sika menampe kukimosi tukala bonso ntizi twadila sinde limosi ingeta kanti ntete tuantika moko kieto kuza kulusunzu dila ngavo Bureau d'études Lukengezi Bureau d'études Lukengezi yao baba kamene kuna nti ya Congo RDC kuna zunga kia Congo dia kati ovo Congo Central kuna mbongi ya Kimpese ovo vata dia Kimpese kwa kuna benena yao beto mavanganga salu kia nene kia mpoe na sungula kwa yeto tuzingilanga kunti za kinzenza vozo lele tunga yao kikilu bena vavana ampasivo batu sadilanga esalu ina yambote vosumbide fulu kiako fulu kiakino sumbidi keba vavu idi ntete nzilako keba zibu idi nzilako boke la Bureau d'études Lukengezi yao kikilu beto masalange salo kioko mpasivo bazibu lezi nzila vosumbidi kale fulu kiako wa obaki dengindo mpasivo wanchiko tunga Bureau d'études mpe mayingi kaka ke vanganga bokela kaka Bureau d'études yuvusa papa nkie nkilu vanganga kanti mayingi bevanga ngosumbi de fulu kyaku obaki dengindu so ganchiko tungisa kubikilu ntete zazina tukalanga za uvo engindu namiawu nanzoa kuikadila munantu mpasivo batudila ya batule ngindu miamena munapapela batula mevana basone kame una ngeyo zolele enzoa kuikadila ina babokelele muna kifalanse kroki muna kimputulukezo vo planta vanga bevanganga zanzo yakala vonzo yanti yakala nzo zina zanda immeuble prédio vanga bevanganga ya onto ne yaina vanga bevanganga o vangisi kala inkubikilu zako vo kroki ya planta ko so vava wa hotela mise diaka yanzo ya petunga betunganga kiakala vo hoteli otungisa kiakala vo nzokwa ni yaleka kiakonso unange yozolele ya utunga betunganga voma nisho tunga ozolele vo wakotesa maza kuna lumbu lwako ya umpe maza bekotesanga ya umaza kikiluga kala vo timuna betimuna pasivo bakotesele maza kuna ntia ntoto vanga bevanga kumoni kwa kuonga kungebokela kakatayo guizana tayo guizana kikilu yuwauna bevangilanga idinavo bokela kaka Bureau d'études Lukengezi yao kikilu seba toma kusikidisa tangu zanka kumama nka komadi yova vakavovele kokanti kwa yao mosi gukiyuvu sakwa kukikilu yao kuna Kimpese benena kuna Congo dia kati ovo Congo Central kanti voku kiakala voku ngola wina kiakala voku Congo RDC kiakala ku Congo diafu avo Congo Brazzaville diakala ku Gabon keti ko ngebokela kaka lwamoke na kwene yao kwenda kwa ubikuendanga kelumoni mpasiko kwenda bekuendanga Bureau d'études Lukengezi yao kikilu salo beta toma kyovanga ingeta idinavo bika ya yantika emoko kindeto vava ampangizame akitate eto akento jambo ngizimoke neno vava ditadidi yeto aonto no kiakala wana makala kiakala yeto wana makento enzola zantsungi yayi zantsungi eto yayi ntomene monavo ke tutoma zola nangako ovava kivo vakovo akitata kebe kutuzolanga diakako kivo vampeko wako yeto akento kituzolanga diakamayaka lako kanti yeto aonsono ouno ke akivo bakete
bene navo omuntu utazola ovo nkento tambudidio yakala munaki muntu kianikaka kaimulle kwa kenaya uko kanti munaki muntu kianikaka bakete bena maya kalampe mana mita tambudila akento una bene na kaka munaki muntu kia ukaka bakete mpe bena enzola zetu zantunge yai ketuzola neneko ediambu tutazola oyeto akento yakala kafete kala ekiuma elle kwa tutanua na vavanti antangwa nzo makalu nzimbu elle kwa ya itatu yao kwa nikaka tutanwani na ketunwani ngadiaka nzola yenzolako kumangita vovela mama mpile yayo omwini mulaivi mosinkhotele nkivuva nkumbu ya muntu ndo ano kelevanga live ya inako kizolele miango ko wa kizolele ko dinavo live nkele wambwidi muna live ya ina ntela meno vavana ndinga meni ya wantete kamambo beta mokenena mu live ya ina mwana nkento mosi okele vananga moko kiandi unakakavuandi la kuna nzwalongo yani vo mono yoyakala to akala yandi mvu nana na mvuvwa tuvuende yandi tuutidi mwana mmosi kancho yakala diadina bako yetwa kongo mpe yani mwana nkento mpe kele vovo mambo momo nkongo yavo yetwa kongo vo fulu kimosika kaluini na ye kanda ya yakala umambo kemeto masinga mangako vo yakala ovene nkailu kwa nkento ane nkailu inavo bonto kalu nkailu unavo wanene kanda de yakala kedito majanga lalangako ngita gwa kaka ngita gwa mono vo tamu zanka kampe meto makalanga kwani waka vuende mpile ya ina bavuende ube kalanga njomosi kanti yakale kimpumbulu kya tungulwa yani vo mono yani kitwa sala sompana ko kanti enkubikilu za sompana za kele yetu wana tunakala ye lumbu tusinga sompana kanti yakala ikindumba kya tungula utukalanga kwetu ngizigwa omuntu akala teka fulu kyambo tekikilu tulendi tulampele kwa kadi fulu kyambo tekakala kancho yakala kazola kwa yani vo tunakala elle kwa yetu ya ingi tunayo makalu nkidi akozolele yani vo elle kwa onso nokutu unayao munankumbu akukaka ina mono kinaye kimako gatusumba yakala kazolele kukedi ambuko bekalanga lumbu kyankaka yani nkento mpe munamfoko lwani oluna ngampe nzimbu zandi empangizani bambokele kuna luanda voe fulu kingandi tu ne kingandi utatekenzo yani vo nzoita tekokoko kediambo ko wele kwa yakala umokene yandi yani vo epape kuna luanda fulu kingandi beta teka mono ndambo mbongo inayame ngempedi yako nkudikila endambo itakondwa oyakala mpe ubakide nzimbu mveni yani nkento wele usumbide nzo tudidi munankumbwani uvutukidi kwani wao oyakala wao kina kankaila uzikumvana nkailu wakalu kina kamvane nkailu wakalu makanda mayakala kebayanga lalako bavenge lumbu bezidi kunanzo ya mwana yakala yonkentwani bavuende banchikidi mokena bamokene kina vumambu maumpe kala bakala mau bamokene oyakala wao yovovanga vo onje omwana nkento kinzolele diakako omuntu kutu yansumbilenzo yakunkudikile enzimbo kasumbilenzo mono yamvene mpe kalo diodio maunto no momo kinzolele diakako mpangizani bavovelevo ongeye kikilo yeto mpangizako tutamone mpasi ongeye nzimbu za ulolo wampile yoyo utavana kwa nkento bamokene kako vavana ya ompanya mona yakalavo mone kalo diodio mfitejo gyoka kalo diodio gyoka ngyokajo omwana nkento mpe munangangu zanikaka munalumbu kyalanda obakidi
ekalu otuikididio muna luanda yani vo luteke dio kalu luteka dio oyakala wa munansiuka obakidie eminkanda myakalu kanti nkanda mosi kavila kanobako nkanda waona iwauna osundidikikilu munankanda myaonso no kabako nkento otuikide kalu kuna kanda diani katekele kalu wabateke kalu mbongo enzimbu olundidi oyakala wakakavo onkento otekele kalu tia tulemene diaka munankati kwanza nzonzi miza mbazi nzonzi miza uno kanti yani yakala kutu onkento kekalanga yani munankati kwanza wele bakadia kankento nkaka kuna mbazi beta kubika kutuvo sebe sompa na diaka seke kwenda kunsompa kuna kanda diani omwana nkento aka munakaya mpile yani vo ovava kilensa kala vava dia kubika ngenda vutuki muna luanda inata efunda yani ovutuki di muluanda wakalwa ku muluanda ovoende kinavo oyakala njimbu ka monekanga zao asumba enzo zani muna luanda yani nkento levwanda munanzo imosi ya sumbo yakala bakalanga tunta ovoke tuzola nene diaka kutuvamba nene kizolele diaka kina bavamba na ngonde zizole kaka za vyoko yakala wele sompa osompele kadi longo lwakanda wele sompo ele vana eleta leta kibokelelo anga ele kwa yaonse ni lombo anga munakanda wele sompa kanti okwaku onkentofo bositu vutusiana yani vo kina vompi wo eta kento mpe yani vomono inkento mpe yani vomono mpe ki salama ni mako kina bavamba na kaka lumingu lumosi kaka kavanga oyantikidi moke ne umuntu ankaka munzila myansinga mundele kutu oyantikidi moke ne umuntu ankaka munansinga mundele yani vomono wantido lumingu lwavyokele yavambanene yani vomo yani yakalo mvutu ili mono kutu mvunta tukala sengina tukayavambanene yani vo yewizo kwa kuntingine na yani vo vingila nteto mono kwaku mutunta ntete tuinina yosedia mwana kadi vo omwana fete kwenda yani koncho kuna kwenda vo kuzolele mwana amekwana yambula kwaku mono fete nwana ntete mnakuma kya mwana kanti wake vanga ngempile yoyo utakubika envaikilwa ndiyo mwana kancho sedia mwana kazolele tuniema lembo kovo siniatura siniati kazolele tula kompasivo kavanuswa omwana kenda yongudi kazaya oko yani vo mono uzieta kwa mekaka nkwenda yambulaya na to mwana vuku zoile kusala yo mwana yani vo wensadila yo mwana sedia mwana wa wensadila yo mwana yamdanki omwana mono salan ki kala intango ko yani vo avuku kala intango ko sebiki mono yanato mwana kivina kwa ni diambo ko vavana ke diambo ko yakala katula ndembo kazolele ko yani nkento mna kikento ketokaka votu zoele diambo yanti kidio vutu langa ya no vutu lenzola ngaya ndi be vutu siana vo wizidi utakungiambila muna kiesi kya onso no yakala uzitonda wizi niemon lembo muna nkande myamina kadi niemon lembo wizi soneka waka soneka yani vo ovava ibakidi yani vovelevo yakalo mvovesevo kina vo yomenena elle kwa ya munzo kutekiko kanti bosi mfidisa kalu kezaba kelle kwa yoyo kavutulayo kuna vatadina twakele kalanga mpasi voto avutuko kwa kuna yani vukedi ambuko yani nkento kiongolo baki delle kwa ya onso no ya munzo tekeleyo oyakala kaze oko obaki denzimbu zano didi ovovesedi akakwasedia mwana vo fete kumvana enzimbu zankaka kade enzimbu kina vo ozolele vo kiteki kweleka vana enzimbu mpasi vo mono ngiendela yo mwana kanti mpe nkikutu kibokelelwanga passage passage tike muna kikongo kizeko kina kya ndeki kya mwana ngefete sumbo baki didi akayaka lo baki denzimbo veni
Ubakididiaka enzimbu zankaka uvene vo mpasi vo kateki elle kwa ya munzoko kyongolo yani ubakide nzimbo yakalaka mvene ubakididiaka elle kwa ya munzo ya onto no otekele lumbu kekifuana ngako yani vo yi ntumbi dikala sedia mwana yuvu idinka lumbu lukwenda yani vo mwamungo nde ya ntete mwamuvu autukotele mwamu tusinga kona munalumbu kya kumie tani yani vo nsolo mpile yani vo yi kadi ilumbu kakambwene kediamboko baba kidenzila bele kyongolo oyakala kaze kakavo bele kiyi kyongolo vo kende kwa nikiyi ko wele kote longolo ani kwa mundeli kunanti ya ina kaele wele kote longolo ani kwa mundele vingila kakita vingila vo basompana ubakele vovo avo bosike mona kinantula eyini mwamonzila miasinga bosike singa mona maonso no mamana yani kamvanga muno mpimao kumfutudila mona ke mona yani kazeo kwanti do angonde zizole kaka ngina kalokwa konti ya izidi kazeo kovo kivutu kadi akako ngizide mvimba yo mwanandi idina vo muna moko kyaki kya onso mvovelo vava kina nkele muna katika live ya ina maonjo no mwana nkento momoka vovelengi mankaka kivovele mokwana kadi sia kumavo ekini seka kumakya nene muna maonjo no momo omwana nkento ka vovele ngita landi dilawa o masono mevyokanga munanti wantu belandanga masono besonekanga oyeto wana makento au tutagyangalala bana bakele sonekanga beta gyanga la yavo nge kikilu mwana ngangu nge kikilu yiwowo kikilu ana makento lufete baka lufete longo kwa mwana nkento ndo ayo kadi ngangu kenena obakidi kikilu maonso no momo kavangide mwana yakala ndioyo ngangu kikilu kenena tulongoka ngita lando masono maito akento mbuenevo ketuzola neneko tukampe kwa yani mwana yakala avango mambo momo maonso no kadi omuntu vo okolelekala mwana yakala vo kolelekala obakidio nkento munanzoani kanda diani ke dilende sa kwiza tula nwako vo nzalo ovo nsoma ovo nki munankati kwa longo loandi tufeteza yanga vavula kanda yonkento vene umambo onkento ke vanga vene umambo mpe owantu akanda bafite vanga idinavo tuzayanga osweka nzozetu kyakala kwa mwana nkento kyakala kwa yetu wana makala kyakala kwa yenu wana makala yuwo kyakala kwa yenu wana makala kyakala kwa yetu wana makento tufite zaya olunda mvindwa nzozetu ketulendisa zibulanga mieloko empangi zame mono mwana nkento beza vova beza kondo luzitu kwa yakala diame ovo okanda dia mwana yakala mpe diza munankati kwanzo diza kondo luzitu kwa nkento kemekalanga kukembote koyoyo tufete lunda ngembumba volle ko kaidi kwa nkento akukango noa vonzimbo vene kwa nkento akukango noa waungita monavo yeto onto no ketuzola nene kunkika tuzolele kaka nki mo yeto akento tuzolele nzimbu za mayakala tuzolele batusumbile zinzo batuvano makalu kanti munanti makikilu ketuzola nene ketuna kwetenzo lako kuiza diaka kwa yenu akitata kwa yenu mpangizeto za wana makala okwiza vo munazimka mwana nkento kunzolele kwa kukokanti kima kimosi kakauta kunlandila ngatu vo ndio mwana nkento kinavo zaidi ovova ndio mwana nkento kinavo ngangu kikalanga mono kinavo fulu kyambote nsadilanga bika ya kala yandi kinavo vo bambokelese munankindima kisalu ovo munanzietelo za kisalu oyani kikilu yano ofuano kini kalava ndambo amekanti munantimako kenavoko omuntu ankaka ntangu omuntu okalanga munantimako kunambazi kukena ale omambu wa okala kumvanga munankati kwanza onkento ndio unakaka vovovo kakalavo inabevovelanga munakimputulukezo ngase infeti kanti enzola ntimako
kwankaka kikalanku nambazi kenena wawe mpasi za mpile yoyo tutakudivanga kemboteko lekwa yo ya onsono yeto tutavava sala kwa ni salanga sala isalanga zinzo enzimbo emakalu sala kwa nimesalanga ekuma tulembi tadilanga ntetevo ya talantete yani zingu kya muntu ntete muna yani muntu kakatukatu idi ntete nkikena kyao kokanti yani muntu ankatukaka vonzolele ntete yani muntu vombwenevo muna zingu na tudiatidi tulua tufanisi vomvukumi kumi endambo mwakumole muna kita gyangalala diako kita lenda diaka kalayo muntu ndio yoko ntoma ovo vangavo tubakango unkabu wavuandiso muntu yomoke na tumwanganene munambote kesakuvo bika omono nkento wa mfete vangonki bika yasala kungie nzimbu bika mfete kungie nzimbu vombwene kikiluvo mbaki dizina zafuana bosi kuntaya bankakavo mono akasidio wowo una ikina voyani mbanda kanchongese muno diaka mfete kunsongesa kake mbanda pasivo kabaka makaka ugiela kwa sono tato ya ina ikayanga muntu vankatikati vo okundambo kutasala dia kundambo nkaka ikutasala kadivo yuoka katukwendela kitabakisa ko wana tutaguta enkaizetu ovo ateko lwetu nkya ntibe kuza gyala nkya ntibe kuza sala ya wenzola kweyini na yetu wantu yetu wantu kadi tutakudivana kaka munalekwa yanza omuntu kuto muntu kasididi akamfunuko kanti lekwa yandi yine mfuno kanti yani muntu kenadi akamfunuko so munavo bikalo lwa vamba na kweno kaka munangemba oncho nonkatu mono mfete kunsongesa elekwa ya ina ya oncho nkena yawo mfete kunsongesa vo mono inkento ngina mfete kunsonge kafete sala moko mumoko kwei tutakwenda kiadi entanto yatoma kala kikinu muna live ya ina nginda lele mono vo engindu za mpile yoyo engindu za mpile yoyo kikilu iluta vovelavo yeta kento tulongoka tubake ngangu tukala meso mazibuka ikulu za isanga kemumambo makizo wako kemumambo makizo wako mambo mana mangangu mana mambo mana mambote imama na tufete zibu dilango meso keva fuidi mpe kwa nidiambu kovovo velewa mono kina vompe mpasi zingi ngita mona bika sale lekwa yako mono ngiele kilenza fuila lekwako lekwa sala kwa ni salanga ngeyo muntu kina vukuzoele kunzitisa ko ketuzoele diakazolana ko ketuzoele diakazitisa nako mbote konto muntu kenda mukonko kyani ngatu kancho uno kya kivoya kala binzimbu kenabiao enzimbu zazina kati bafetezo bula bafetezo bula nkati yankati jambu danki mono mfete kunsongesa mnani mono ngina fete kunata kwanda oyani mwana yakala ndioyo kafete kunzaya nani mono ngina wana kwa yeno mpea kitata embi luta kutuvanga ekento yankaka keize vova kwa nzambi kamvanga kaka unakazolele maonzo nongekele mokaka kwa nzambi kento ya ingi unangeyo mvenge wa umpeke kukuvutulila kina vompasi umvene yani mpempasi zazina vanga kekuvangazo idinavo akitata yetu akinengwa tutomatala tuvutule nzola munantima mieto ketutadingi kaka lekwa ya vanzako tutalanga ntete umuntu kadi uno kyaki votu fuidi vongeye yakalo fuidi mono nkento mfuidi okoko tukuendanga ketuzeko keti mianda mieto keti miela mieto mona mimonanga gwamigwanga kantiki milenda nga vovako umuntu mpekuna kekwenda
ovovele kovo onkento kikilo yakala yandi yani nkento kikilo omuntu mpekuwa kukesala undu no sala ovovelevo muno yakala kikilo yakala diawu yakala kanti twakituka kwetu muntu kutu vofuidi wankaka uta vuno dila vo untisi kanti munanti mota gyangala landaka kange mbwankanda ndaka kange bulukia futa munanti mawawo omuna kaka yakala vo wenda kakampe ndavunda kaka unaka nkento mankaka mbaka ketu vangilanga wawuna kutuzolana nanzola kikilo yanzola munankumbu kikilo vo nzola kadi uno kyake nzola ikalanga kenzola ya muntu kokanti nzola ya lekwa idinavo imoko nkele kyau pasivo ya tutunto matu ontu mieto miavutuka vana fulo etomfitu eto ngatu ketukalanga diakavana fuluko etomfitu vutula we vana fulu ntete wa vange diambu yindula kadi empasi zankaka tumonanga keto koto avange mbi kaka zetu masemeto idinavo luto masala yoyo